amaga thazaba thamnaba wari sanaduna pau phaudoknaba amade akhanaba economic policy na irang ase loishinaba honabada chawna mateng pangba ngamgani haina NPP ge National President Oriba Meghalaya ge Chief Minister Conrad K Sangma na fodurakle ngasi MSFDS ta pangtokhiba paumi singa unaba amada TOMTV na hangba wahang amagi paukhum oina wafam ase mahakna fondokhibane paumi singa unaba aduda mahakna hai Mathang chahi haurakpada pangthokadoriba taragahumdoi suba Manipur Legislative Assembly election asida National People's Party ge MLA masing yamna mai paknaba akana mongna honagane Manipurda oiriba charangnabagi fibam ase yamna sensitive oiba issue amane Manipur ge hauzik oiriba fibam asina mipum khuding chaitheng fanghale hauzik oiriba fibam asida furup amaga gi marakta thajanaba hana purappa mathau tai thajaba laitrabade wari sanaba yaroi wari sanadana tangdu laitaba purakpasu ngamloi Maram aduna ahanba khongthang oina mangkhraba thajaba adu amuk hanjilaknaba hana hodaraba matungda community leader singa punna faminaduna tangdu laitaba hanjin hannaba wari sanaba yagane Manipurda hojik mayok nariba issue ase tarai ba amanate oiriba fibam asida khongthang ama ehek soikhibada hena fibam sokchilaknabage achawbo maram ama oirakpa yai maram aduna issue ase thingnanaba honabada tare tara thokna khana nainaraga thabok pakhatpage tangai fadaba lai Manipur gi law and order gi fibam asida pamdaba thodok sing thokaliba group natraga organization khudikmak lengakna lakshinduna makhatana pamdaba thodok sing thokandanaba hodabagi tangai fadaba lai nakal amaromda lamdam ama chawkhatnaba honabada semilon amasung sinmitlon ani ase yamdamuk tangai fadana changba hiram singni chahi kharagi mamangda Manipur ase tangdu laitaba amade chawkhat maikaida khumang yamna changsinna Chausinna changsinba state amu oirame laibak thibade kumja lisingani kulhumdoi chatharakliba lan asina maram oiraga lamdam asigi setmilon amade sinmitlon da achoba chaithing ama nanghalle hauzik Manipurda thengnariba issue asi loishinaba honabada lamdam asigi setmilon amade sinmitlon chawkhat handrabade achoba khurau ama adumak thangtuna legane state asigi sel thungi phibam phagat hanaba honabada industry amade factory kaya linkhatuna lamdam asigi naha sing thabak pinaba akhanaba mideng thamgadabane Manipur ge irang ase chawthokhanaba honabada yumlonana leiriba leibak singdage miyoi kaya kangon kaina international border lansinduna lamdam asida changshilakliba asisu achobo maram ama oire masina leibak asigi national security amade yalhomi singda achobo threat ama pire isu asisu lengakna hai singna mayokna gadabane isu asi loishinaba honabada tongan maikaida wakhal tadaba yaroklabasu madu hana wakhal taminana honagadabane Laibak asigi national security haibase hiram amadada compromise tawba yaba nate Manipura hauzik awaba tarib asida NPP nasu chapchana saruk yare NPP asi state ama khaktagi interest semkiba political party nate party asidi awang nongpu region da leiriba state sing apunba interest semkibani hainasu mahangna makhatana phongdokhe We are going to work towards trying to get as many elected representatives as possible. And for us, that is our target. But at the same time, as you said correctly, the current prevailing situation is something that is of great concern to all of us. And we have stressed that it is very, very important for us to be able to build the trust amongst all the different communities. That will be the number one target to move forward. That will require a lot of dialogue. That will require a lot of approach to be done at different levels. And only when we are able to connect different communities and different leaders, only then can we start building the bridges again. At the same time, I think it will be very crucial and very important to ensure that the elements or areas or individuals or groups, I won't name any, but wherever there are issues that are being created or problem being created, the government will have to work to ensure that those areas and those rather individuals or groups or whoever organizations, they will have to be handled